Tati coronavirus, COVID-19. Kiñe üñfi kom che kontukefilu, wingka ka mapuchengeafuy. Kuyfi mew taiñ pu fütakecheyem feypingekefuy ñi mülerpuael wesake dungu, wesake kutran, fey taiñ wesalkaleael, kümelewenoael ta mongen. Fantepu puwi feychi dungu. Kom feytachi wesake dungu mew müley taiñ rakiduamael ka iñ trepeael, kuñiwtuael, iñ montuael ka montulafiel kisu taiñ pu che. Fantepu kom keyü pu mapuchengechi che petu kontueyew fey tüfachi wingka kutran, coronavirus pingelu kam COVID-19. Fey tüfachi kutran ponon mew eluwkey, feymew pepi küme neyüwekelay ta che, ka kontukeeyew alün kutran, rumekey 38 grado. Fey tüfachi kutran pengenngekelay, welu tureruwkey ta che dungun mew, trüfonün mew, echiwün mew, kam chem rume tripakelu kalül mew, kowün, külleñu, wülleñ. Fey amukey chew taiñ pülleñmafiel mew, mesa, micro, awtu, rang, iyael mew, wesakelu, ka kom taiñ paltrikeel. Fey tüfachi wingka kutran dew konpay taiñ mapu mew, waria luwpay, fey müley taiñ kuñiwtuael, rakiduamküleael, modayael iñ mongen, fey tuleluwnoael fey tüfachi we wingka kutran, ka taiñ layenoael. Pu fütakeche mew doy kuñiwngey ka kutranngeyechi pu che mew, pu pichikeche ka niepüñeñküleyechi pu domo mew. Feymew amuay kiñe mufü ngülam. Kiñe, rukaluwkülenge tamün pu reñma eymün. Rüf mülealmi kake che eymün, müleymi metro y medio kamapuleael. Witrankontuchekilnge ka llowkilnge witran. Epu, amukilnge chew ñi mülen ta trawün. Mülekilpe awkantun, pelotatun, torneo, palin, culto iglesia mew, misa, bautismo, vigilia, kuden, mingako, ngeykurewen, anümrewen, mafün. Rupale ti wesa dungu wüla, witramyengetuay kom trawün. Küla, anokechi kiñe lof mapu witramle kiñe lelpe kam lef ngillatun, mülen mew fey tüfachi wesa kutran, küme ngütramkawpe pu che chumngechi ñi kuñiwtuael, fey ñi tuleluwnoael fey tüfachi wesa kutran. Meli, taiñ pu mapuchengen poyewkeiñ iyal mew ka pütokon mew, welu femngechi ka amukey fey tüfachi wesa wingka kutran. Müleymün matetuael ka ileael ruka mew müleyechi pu che eymün müten. Putukelmün pulku, newenngelayafuy tamün kalül ano kutranelmün. Kiñe fasu mew putukelmün, re kisuke niepe chew ñi iyael ka putuael pu che. Kisu ñi iyael doyümngepe, karükeyael, mapukeyael, feymew newentuay taiñ kalül. Kechu, amukelmün waria mew tamün ngillakameael kam kake dungu mew. Chew ñi trawüken che, feymew doy kuñiwngey, ferretería, supermercado, koframeael banco mew. Amupe doy tremoche, doy wekeche miyawpe. Kayu, re dungun mew chaliwayiñ, man kuwüluwelayaiñ kake ruka müleyechi pu che iñchiñ. Fey tüfachi dungu ta illamkawün dungu no, fey may taiñ kuñiwtuael müten. Regle, müchayke küchakuway ruka mew müleyechi pu che. Ano kañpüle miyawpele kiñelketu, konpatule müley ñi küchakuwpatuael kafon mew. Pura, chafolelmi kake che mu fülkonkilnge. Chafolechi che müten newenngelay ñi kalül, feymew doy kuñiwtufali. Pütokoniemün mapuke lawen chafo mew amupelu ka fentren ko. Aylla, nielmi alün ka pepi küme neyünulmi, pürüm amunge chew tami pengeael, consultorio kam pital mew. Mari, ano lale kiñe che müley ñi niengeael chew ñi mülen kürüf wekuntu mew, doy kümefuy ka ñi pürüm pürüm elngeael. Ka femngechi ngütrümuwpeyiñ pu peñi pu lamngen taiñ welukentu kelluwküleael doy pu fücha ka pu kushe kisu kisuleyelu, nieyenolu ñi pu kelluaetew. Kisukünulayafiyiñ elelmengeael iyael, lawen ka ñi dapingeael. Ütrüfüwkeliyiñ tüfachi weda dungu ñi akun mew. Fantepu wedalechi dungu mew fülmawiyiñ taiñ pu che iñchiñ, ngütramkawiyiñ, küme kimuwiyiñ, ngülamtuniewiyiñ, puwi taiñ newen pewal welukentu, iñ ingkañ pewal, fey iñ rumel mongeleael iñ pu mapuchengen.